Barapo gadang nampak tu? Bisa. Tu pagi abang ado bubuih, pasiang tangguang lah tu, Bang. Iyo, kalau ndak pagi, wak kan, pasien-pasien di rumah sakik tu, nyo kan pagi-pagi tu paruiknyo lah dikak kan. Iyo. Jadi harus pagi wak tibo di rumah sakik tu. Makan nasi ndak bisa, eh? Ah, nyo makan nasi ndak bisa. Namonyo urang sakik tu yo bubuih yo makan, eh. Kan? Yo, bubuih yo makan, eh. Sayang tu kan buang sampah kan. Ah, bubuih ko, kalau tibo wak tu, mulo juo apak capek tibo nyo. Wah tu, ndak awak lah dari tadi ko, amak ko, mintak bubuah, mintak bubuah jo, ceknyo kan. Kama lah kok cari bubuah ko kecek dunsanaknyo kan, nama-namanyo ko, keluarga sakik tu kan. Iyo, iyo. Ah, tu kebetulan apak ni manjua bubuah kan, lai sasuai jo maso apak tibo kan. Iyo, iyo nyo bitu mah, rakan dek kami pun, anu ko, ko lah jadi apo lo dek kami tu kan, istilahnyo tu, awak ko bantuak awak di sampiang. Iyo, sandang manyanda. Ah, sandang manyanda. Iyo, iyo. Ah, tu nah. Jadi, nan pasien rumah sakik, no, bakandak bubuah, nan awak ko jadi sakik pulo. Jadi, sasuai nah tu kecek urang. Bilo tempo mangaleh nak dorek, nak mangaleh taruih? Mangaleh taruih nyo. Oh. Kalau tempo mangaleh tu tempo lo urang makan? Itu tempo lo urang makan. Nak makan, tu. Urang ka, bayang lah ka, Pak. Yo. Inyo lah dari rumah, eh. Nasi tempo. Yo, Pak. Rencana ka tempo, hari tu jo urang rumah kan, tapi inyo lah panek lah kan. Yo. Jadi, awak cubo mangecekan ka konsumen-konsumen awak, langganan-langganan awak. Hari Minggu nanti mungkin kami istirahat, ya kan? Iyo. Panek lo. "Eh, Pak, jan istirahat lo, Pak. Nah, kama kami cari bubuah pagi. Ndak ibo, Pak, kami namonyo." Kalau istirahat, Bang, ado bubuah tu istirahat lo makan. Iyo, Pak, tu makan, yo? Iyo. Amak kami tu lah, nyo, bubuah ko nan sasuai dek nyo. Ah, jadi mau tak mau, taruih jo mangaleh. Jadi ndak ado perai-perai doh, taruih jo mangaleh di harinyo. Berarti mangaleh bubuah di Sansani tu, nyo masuak gadang, Pak? Bara tikek masuak? Yo, anu, kebetulan nan awak ado doh, apo sinan tu, istilahnyo ado daerah tampek, urang ka tampek tu memang rancak tu lah lataknyo. Jadi, sabananyo Tuhan jo nan bukak jalan dek awak, eh. Iyo, iyo. Awak tibo sinan ado tu urang, "Ko tampek rancak, Pak, ai." Nyo ado pepatah, Bang. Ha. Di mano ado kemauan, di situ ado jalan. Iyo. Mulo-mulo ka mangaleh gitu, nah, awak bapikia jo kama bagi tampek ko, tampek ko panuah sajo nampak urang. Cek lai awak di urang baru kan ragu pulo lai ka buliah urang. Kironyo Lai buliah lai. Elok se layanan urang apo tu, sampai tu petugas lua tu, eh. Oh, ngalo urang rumah sakik tu, yo? Nah, iyo. Yo, tapi banyak rumah sakik tu, nah, banyak bubuah laku, nah. Iyo. Sakik jo urang taruih, lah balaku bubuah. Duo kali masak bubuah sahari. Tapi nan urang ko, kandak nah di kandang tu, urang ko, istilahnya kalau nan anu tu kan, gadang tu mudo tu, ado se nanyo, anu, kadang-kadang. Iyo. Macam-macam lah, samo jo bantuak Honda. Kadang Honda baru tu masuak jo ka bengke kan, ado-ado nyo ka diservisnyo. Iyo, iyo, iyo. Kadang kabel putuih, yo. Kadang kabel putuih, yo. Iyo, iyo. Kadang lampu mati. Kancang bana dari Honda tu, putuih kabelnyo. Iyo, kadang gusi suak iyo. Ah, kadang gusi suak iyo. Iyo, iyo. Ah, jadi samo urang kayo Honda. Honda tuo sajo nan namonyo enjong larinyo tu. Iyo. Honda baru kadang-kadang bamasalah jo. Iyo, awak itu yo, nyo bang, doa awak tu, untuang tambah lari si bubuah ayam ko kan. Iyo, itu harapan awak. Ah, urang nan rumah sakik tu capek cegak. Ah, itu doa awak, mudah-mudahan ibu-ibu yang nasibnyo dalam ujian Allah Subhanahu wa Taala keadaannyo. Jadi, kami harapkan, kami doakan, mudah-mudahan harapan kami, mudah-mudahan itu, bapak-bapak, adik-adik, kamanakan-kamanakan itu, nan barawat rumah sakik itu, capek sihat. Nah, itu doa awak kan. Iyo. Doa awak nan elok-elok aja. Iyo lah. Awak suatu saat isuak ka pai lo ka rumah sakik tu, ndak tantu lo maso awak tu, kan? Pasti, sakik sanang inyo mulia tu, kan takuik awak tu. Tu karena awak. Iyo. Apabilo awak istilahnyo lai mangana Tuhan, kan, kato awak siaik ko, kanalah nikmat yang diagiah Tuhan ka awak. Iyo. Nah, awak caliak dunsanak-dunsanak awak, saudara-saudara awak yang ka rumah sakik itu. Ambo di dunia ko, Bang, duo nan alun mancubo-nyo. Ai. Nan alun mancubo mati ciek, kayo ciek, itu nan alun mancubo lai di dunia ko. Pamainan diri dah ambo pulo. Lah tabiaso, yo? Iyo. Iyo. Ambo tu lah, pamainan iduik dah ambo. Ambo tu lah siap makan kanyang apo yo, Bang? Apo masalah? Siap makan kanyang apo, weh? Iyo, itu nan anu namonyo tu, nan barokah. Siap makan litak apo, barokah, yo? Litak apo itu, ndak barokah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Nah, iyolah, oke, Bang, yo. Jadi, jadi. Mudah-mudahan laris manis. Jadi, bubur ayam Nafida. Amin. Indak. Beli bubur, Pak. Besok, besok mangkok, Pak. Bubur, bubur, tunggu, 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 bubur. Ni ada. Bubur. Bubur ayam siapa? Ah, ni, baka ko ambo bubur ayam lagi, ya. Ambo, anu, macam ko tadi memang antri urang mambali di rumah sakik, urang mambali litak mungkin, jadi minta maaf lah, aku baru pulang, baru pulang. Oh. Lah abih, baa katonyo tadi, buek anu sajo, bantuak biaso je buek, cuma apo banyak tadi, urang bali banyak. Urang bali banyak. Ah, iyo, apo litak siapa taruah tu? Yalah, bisuak lagi kandak. Ya, ya, ada, mana habis kan? Tu antri tu. Aku beli, ada bubur, Pak. Bubur, bubur. Eh, bubur lah habis, sidi, baka ko. Tadi rumah sakik urang mah, awak dak ado sangko kan, banyak tadi pasien baubek kan. Nah, jadi, anu, apo ko? Ko anak dari pagi nunggu bubur, ah. Iyolah, anu, biso bubur apak lah, lamak aja. Iyo, bisuak lah, bisuak, bisuak apak kali buek, yo, sayang. Bisuak. Ah, iyo, bubur yang dia biar kan. Ah. Kalau udah sepinggan dia. Iyo. Siapa yang nak? Anu, mano ko? Nak kana, Bang? Patang Bang di Padang Balang, tu lah nang bubur di Pekanbaru. Yo, ambo mancari pitih antarabangso. Ambo kalau mancari pitih, oh, mancari pitih antarabangso, mancari pitih. Kalau di Malaysia, ambo bakarajo bangunan. Ah, kalau di siko, ambo manggaleh bubur di Indonesia, di Riau. Iyo. Ah, sabab kalau di Malaysia, kalau manggaleh awak, "Mano IC, Encik?" Nyo urang, "Ndak ado IC." Ndak ado IC, ma ado IC? Ah, kalau di Indonesia ko ditanyo urang, "Mano KTP?" Ah, ko KTP, ah. Kalau sinan, IC tanyo IC, Pak. Siko awak ado KTP, ado surek caca, ado karatu Muhammadiyah. Iyo. Oh. Ah, raso lah bubur ni, lah lamak. Oh, ni, ni. Jam bara Bang mulai? Oh, iyo. Hah? Jam bara mulai? Bisuak mulai ado pagi jam 7 kami lah barangkek dari rumah. Berarti dakek rumah sakik Sansani tu, Bang? Ah, iyo tu, ah. Tadi acara sinan tu bubur ayam Bandung. Ah. Nafeza. Ah, tu awak. Dakek rumah sakik Sansani. Iyo, rumah sakik Sansani. Berarti rumah sakik yo bali tu, teh? Ah, ado juo urang nan siaik, eh. Kadang urang nan siaik ko, urang nan sakik ko ciek, tahu urang nan siaik ko duo mangkuak talok. Duo talok deh, yo. Iyo. Urang banyak sakik lambuang ni. Ha? Urang banyak sakik lambuang. Urang banyak sakik lambuang, jadi ko sasuai di urang ko, Daud. Oh, iyo. Ah, urang sakik bisa makan, urang sakik lambuang bisa makan. Awak nan siaik-siaik biaso ko bisa juo. Ambo tahu nomor duo ko, Bang. Ah, itulah. Kan bubur ni, kalau nak nasi tu kan. Ah, jadi, anak mano ko, iko kan tanah tadi ko, ka apak makan rumah tadi ko, tapi ko dek cano ibo lo ko, sidi ko, anak no tu bakandak bubur tu. Yalah. Ya, sudah ko, ambo ado adiak ambo, namonyo adiak urang rumah, si Ram. Ah, jadi jo suaminyo, Sidi. Jadi kalau kami baliak ka Malaysia, ambo sarah se lah, apo ko ka inyo, istilahnyo untuak manaruihkan usaho kami, baiak ka Malaysia dulu. Ah, urang rumahnyo, karajonyo manjaik di Malaysia. Ambo baparak. Baparak. Ah, baparak batu. Oh. Tukang bangunan apo, Bang? Ah, tukang bangunan. Jadi, bialah. Adiak urang rumah, siram jo Sidi nan manawihan galeh ko di Rumah Sakik Insani tu. Kalau ado lah sanak awak nan mancubo, datanglah ka Rumah Sakik Insani tu, ma tahu kok ado bagai dunsanak-sanak, malawat-lawat dunsanak sinan. Baolah bubua samba ko ka inyo agak-agak samangkuak, kan, mudah-mudahan sihaik badannyo, susulan ko makan bubua samba ko. Ai, bubua ayam Bandung ko. Iyo, iyo. Oh, berarti pagi lah ado sinan, sampai jam 10 lah, abih lah bubua ko. Sampai jam 10, jam 10 tu lah, anu tu lah, lah abih tu. Jadi, hanyo kalau raso-raso ka anu, isuak ko, isuak mungkin kami tambah labiah anu buek. Bisa dipesan ko? Bisa. Pesan, maksudnyo kalau ado acara awak ulang tahun. Ah, bisa bana. Teleponnyo lah, apo ado nomor teleponnyo itu ah. 082173806626. Telepon nomor WA, ado WA, ado WA, telepon juga ado, telepon nomor WA. Kalau ado ulang tahun, barapek, mangai-mangai, ah, pasan lah itu. Kalau alamaik kami di Jalan Inpres, alamaik rumah. Gang Ikhlas. Hah? Gang Ikhlas. Ah, Gang Ikhlas. Gang Ikhlas. Iyo. Sakali cubo urang sanak pasti barulang, insyaallah. Ah, iyo, iyo. Jadi, jadi. Nah, lah. Ah, iyolah. Oh, ado namo Nafiza, mah. Oh, iyo, Nafiza. Bubur Bandung Nafiza. Bubur Bandung Nafiza. Bubur Bandung Nafiza indak dibali takana-kana, kalau rasonyo lamak bana, ndak picayo tanyo ka mama. Nah, kan, Pak, ya? Iya, iya, Pak. Besok tunggu ni, Mas, ya. Ah, jadi datanglah bisuak ka, anu, ka rumah sakit kami. Iya, iya. Besok jadi pemain tetap, eh? Yo, harus ado sutradara ko. Ha, yo, jak pindah. Dikontrak. Tagak sini aja, ya. Tapi dah. Oh, ciko kan muko ko, ah. Ah, tu, ah. Bang, masuk lah, Bang. Ya. Ya. Ah, tu. Ya, masuk lah, pembeli bubur, mah. Alah. Ah. Mana? Kan, kan. Itulah jalan tu. Eh, cuba, Nek. Kenapa lah, ini mana, eh? Ini film, ah. Ya, aku, eh. Jempol. Jempol. Nah. Bubur ayam. Oke. Bubur ayam Bandung, oke. Bubur ayam, oke. Oke. Bubur ayam, oke. Dah, dah. Ni kamera, eh. Lah, ini kamera, mah. Ni, Pak. Lagi video, mah. Pak, eh. Video. Barasiah lah, ya. Video, mah. Ha. Bialah, bialah, pandai. Tagak. Ah, lah, tagak. Tagak dah tu. Nasi ahun jangan dagang aja. Kita kirim ke Malaysia ya, nak? Iya. Bubur, bubur. Bisa masuk, bisa, no, jadi pembeli. Ayo. Abang, abang manjua bubua, abang manjua bubua, itu kayak abang. Abang manjua bubua, itu kayak abang. Pai abang. Yo, abang jua bubua nak. Tu filem Minang lucu. Ayo. Pulang kampung, pai ka Pekanbaru. Manjua bubua ayam, Pak. Iyo. Cuik je lah, Bang. Cuik abang tu galak-galak. Buat Pekanbaru manggaleh bubua ayam siko. Iyo. Eh. Tu jalan becak le, Bang. Jalan becak le. Dah. Ah, jalan, jalan becak. Agiah kode, agiah kode jempol mulai. Yo, tunggu jap. Galak bagigi, yo? Bubur ayam Bandung. Biaso urang awak ko sate makan, eh. Sakali-sakali capek tibo nyo. Wah tu, nah, awak dari tadi ko amak ko mintak bubua, mintak bubua jo, ceknyo kan. Kama lah kok cari bubua ko kecek dunsanaknyo kan, nama-namanyo ko keluarga sakik tu kan. Iyo, iyo. Ah, tu kebetulan apak ni manjua bubua kan, lai sasuai jo maso apak tibo kan. Iyo, iyo nyo bitu mah, rakan dek kami pun, namo ko, ko lah jadi apo lo dek kami tu kan, istilahnyo tu, apo bantuak urang sambiang. Iyo, sandang manyanda. Ah, sandang manyanda. Iyo, iyo. Ah, tu nah. Jadi, nan pasien rumah sakik, no, bakandak bubua, nan awak ko mancari sakik pulo. Jadi, sasuai nah tu kecek urang. Bilo tempo mangaleh nak dorek, nak ngaleh taruih? Mangaleh taruih nyo. Oh. Kalau tempo mangaleh tu tempo lo urang makan. Itu tempo lo urang makan. Nak makan ya, tu. Boleh ke, bayang lah kau, ah. Yo. Nyo lah dari rumah, eh. Nasi tempo. Yo, awak. Rencana ka tempo, hari Minggu tu jo urang rumah kan, tapi nyo lah panek lah kan. Yo. Jadi, awak cubo mangecekan ka konsumen-konsumen awak, langganan-langganan awak. Hari Minggu nanti mungkin kami istirahat, ya kan? Iyo. Panek lo. "Eh, Pak, jan istirahat lo, Pak. Nah, kama kami cari bubua pagi. Ndak ibo, Pak, kami namonyo." Kalau istirahat, Pak, ngaleh bubua tu istirahat, kami makan. Iyo, Pak, itu makan, ya, Pak? Iyo. Amak kami tu lah, nyo, bubua ko nan sasuai dek nyo. Nah, jadi mau tak mau, taruih jo mangaleh. Jadi ndak ado perai-perai doh, taruih jo mangaleh tiok harinyo. Berarti mangaleh bubua di Sansani tu, nyo masuak gadang, Pak? Bara tikek masuak? Yo, anu, kebetulan nan awak ado doh, apo sinan tu, istilahnyo ado diagiah tampek, urang ka tampek tu memang rancak tu lah lataknyo. Jadi sabananyo Tuhan jo nan bukak jalan dek awak, eh. Iyo, iyo. Awak tibo sinan ado tu urang, "Ko tampek rancak, Pak, ai." Nyo ado pepatah, Bang. Ha. Di mano ado kamahuan, di situ ado jalan. Iyo. Mulo-mulo ka mangaleh itu, nah, awak bapikia jo kama bagi tampek ko, tampek ko panuah sajo nampak urang. Cek lai awak di urang baru kan ragu dak lai ka buliah urang. Kironyo Lai buliah, lai. Elok se layanan urang apo tu, sampai tu petugas dua tu, eh. Ungah lo urang rumah sakik tu, yo? Nah, iyo. Yo, tapi banyak rumah sakik tu, nah, banyak bubua laku, nah. Iyo. Sakik jo urang taruih, lah balaku bubua. Duo kali masak bubua sahari. Tapi nan urang ko, banyak nah di kandang tu, urang ko, istilahnyo kalau nan anu tu kan, gadang tu mudo tu, ado se nanyo, anu, kadang-kadang. Iyo. Macam-macam lah, samo jo bantuak Honda. Kadang Honda baru tu masuak jo ka bengke kan, ado-ado nyo ka diservisnyo. Iyo, iyo, iyo. Kadang kabel putuih, yo. Kadang kabel putuih, yo. Iyo, iyo. Kadang lampu mati. Dia kancang bana dari Honda tu, putuih kabelnyo. Iyo, kadang gusi suak iyo. Ah, kadang gusi suak iyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi samo urang kayo Honda. Iyo. Honda tuo sajo nan mainjong-injong larinyo tu. Iyo, iyo. Honda baru kadang-kadang bamasalah jo. Iyo, awak itu yo, nyo Bang, doa awak untuang tambah laris bubua ayam ko kan. Iyo, itu harapan awak. Ah, urang nan rumah sakik tu capek cegak. Ah, itu doa awak. Mudah-mudahan ibu-ibu yang nasibnyo dalam ujian Allah Subhanahu Wa Taala keadaannyo. Jadi kami harapkan, kami doakan, mudah-mudahan harapan kami, mudah-mudahan itu, bapak-bapak, adik-adik, kamanakan-kamanakan itu, nan barawat rumah sakik itu, capek sihat. Nah, itu doa awak kan. Iyo. Doa awak nan elok-elok aja. Iyo lah. Awak suatu saat bisuak ka pai lo ka rumah sakik tu, ndak tantu lo maso awak tu, kan? Pasti, sakik, sanang, indak buliah tu, kan tempuh awak itu. Tu kana awak. Iyo. Apabilo awak salamo lai mangana Tuhan, kan, wakatu awak sihat ko, iyo, kanalah nikmat yang diagiah Tuhan ka awak. Iyo. Awak caliak dunsanak-dunsanak awak, saudara-saudara awak yang ka rumah sakik tu. Ambo di dunia ko, Bang, duo nan ambo cubonyo. Ah, bansaik. Bansaik lah ambo cubo, kayo alun. Ah, kayo alun. Iyo. Samo awak tu. Kamar tu, teh. Kunci dari. Samo tu, Bang, yo. Ah, iyo. Ambo ganjia lah, Bro. Kalau nan bansaik ko jadi pamainan diri dek ambo pulo. Lah tabiaso, yo? Iyo. Iyo. Ambo lah tu lah, pamainan iduik dek ambo. Ambo lah tu lah siap makan kanyang apo yo, apo masalah? Siap makan kanyang apo, weh? Iyo, itu nan anu namonyo tu, nan barokah. Ah. Siap makan litak apo, barokah, yo? Litak apo itu, ndak barokah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Ayolah, angkek mah, yo. Jadi, jadi. Mudah-mudahan laris manis. Jadi, bubur ayam Nafisa. Amin. Indak dibali takana-kana. Iyo. Kalau rasonyo lamak kana.